Meri ti bebasa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari Satu 25 hari bulan 1 begulai enggau aku Bumawin. Penyampau kes pemati ketegal COVID-19 di Sarawak majak nambah ke alai sehari tu bisi dua gig kes pemati di Sibu. Penerang ari Komiti Penyangga Penusah Menua JPBN Sarawak madah ngau dua iti kes pemati nya ngujung ke igi penyakit COVID-19 udah naban ke 30 ikut nyawa naka ke dia tu. JPBN madah ke kes pemati ke-29 ianya siku induk ari menua tu empu ke berumur 72 tahun ti dipasuk ke ngagai Hospital Sibu kemari ketegal sendak seput serta udah diberi perengka kena enseput. Taja pihak induk tu ditetap ke nadai pukul 1.51 minit pagi tadi ba Hospital Sibu. Kes pemati ke-30 ianya siku lelaki mega ari menua tu empu ke berumur 52 tahun ti ditetap ke nadai pukul 8.14 minit pagi tadi ba Hospital Sibu. Sehari tu Sarawak ngerikod ke 120 itik kes positif COVID-19 ianya 52 itik kes di Sibu, Subis 11, Miri 10, Dalat 9, Bintulu 9, Kenawit 6, Semarahan 5, Julau 5, Song 3, Kuching 2, Kapit 2, enggau sama sitik kes di Serikai, Pakan, Selangau, Lubuk Antu, Telang Usan enggau Serian ngujung ke penyampau kes positif di menua tu nambah ngagai 3,499 itik kes. 35,430 itik peminta permit meraka zon bisa diterima sekumbang atur Mina Betagang ti belebas PKPB di berjalai ke kena 13 hari bulan 1 nyentuk ke kemari. Komisioner Polis Sarawak Datuk Aidi Ismail madah hari penyampaunya 34,754 itik peminta udah dikemendar lalu 638 itik peminta ditolak. Datu ID madah ke peminta ke dikemendar ianya ketegal pengelantang berubat ngau gawa. Ba timpuh kesama 23 itik saman udah dikeluar ke ba operasi ngempang jalai SJR ti dipejalai ke ba timpuh PKPB. Berbangnya bas pemanjai atur PKP, PKP timpuh ngenyuman ngau PKP ti belebas ke tahun tu, polis udah berjalai ke 42,531 bengkak operasi mersa ke alai 314 itik kompaun udah dikeluar ke ketegal endak nitiah ke prosedur operasi standard SOP. Taja pia mensia mayuh diperhati ke mengkang nitiah ke SOP lalu bisik sekedak orang endak tentu ngemerat ke SOP baka nyaga takah diri ari orang bukai. Datu ID maksud ke jaku tu lebuh ti ditanya pengarang berita di Kuching. 48 buah rumah panjai di Sibu diatu kena atur Mina Betagang dikena nagang igi penyakit COVID-19 hari ti majak berampit. Kepala Polis Pelilih Sibu Asisten Komisioner Polis Stanley Jonathan Ringgit madah ke Raban Polis Ngau Sedadu udah dianjung gawak bagenap rumah panjainya ndor ngemata pemindah orang bak kandang ndornya. Maksudnya lockdown ni mereka tidak dibenarkan keluar daripada rumah dan pihak polis akan berada di jalan besar masuk ke dalam rumah mereka dan akan meletakkan tali rentang untuk mereka tidak keluar masuk ke rumah tersebut. ACP Stanley madah ke penyampau rumah panjai terkena aturnya bisik berubah nintiang hari laban berpanggai bak penyampau kes nyadi nitiah ke palan di Sibu. Ia mega minta sidak terkena atur Mina Betagangnya meri kerjasama ianya nitiah ke semua atur ke udah ditetap ke di rumah panjai. Kebuah halai pihak laban bisik sekedak orang di rumah panjai nguji pansut ngena jalai babas ngau ladang ngagai jalai besai. Ia maksud ke jaku tu ba pengarang berita bergulang ngau Chairman Komiti Penyangga Penusa Bagi Menua Sibu Charles Yau ba Upis Residen Sibu. Ngelekai lagi penyakit COVID-19 sudah mai kita ngagai cara hidup ke baru. Dia tu memang ya ya. Kita nyingkang ke depan. Sama-sama kita. Belak. Kering kitai ngelaban kitai nyaga kitai Besedia kitai Ngemadu ke penyakit COVID-19 Saka meh diri kitai 1 meter ke 1 meter. Sengkabung idung ngau mulut, anang ingat masu jari. Saka meh diri kitai 1 meter ke 1 meter. Sengkabung idung ngau mulut, anang ingat masu jari. Aram meh kitai ke depan, anang orang bersekut, anang kelalu semak-semak. Bela sama kitai ngingatka, tetap ketatkah diri, jaga meh pemeresi. Cara penghidup ti baru, aram kitai mansang. Jaga meh diri kitai 1 meter ke 1 meter. Sengkabung idung ngau mulut, anang ingat masu jari. Jaga meh diri kitai 1 meter ke 1 meter. Sengkabung idung ngau mulut, anang ingat masu jari. Aram kitai mansang, aram kitai mansang. Cara penghidup ti baru, aram kitai mansang. Intu Sarawak, jaga Sarawak. Betemu baru. Opis Menteri Pelajar Malaysia KPM Pelajar Malaysia KPM patut lengkas berjalan ke atur dikenal nentu infrastruktur bak sekolah SK Tanjung Limbang tembuk digaga. Sapit Kepala Menteri Datuk Amar Awang Tengah Ali Hassan madah ke buah halai pihak lapan bisi sekedap begunan sekolahnya agi bedau dikena taja udah dibuka kenyau hari bulan 6 tahun siti itu kemari. Datu Amar Awang Tengah madah ke sida dekat berandau ngau KPM dua remutar ke penanggulnya laban perujaknya dipegai Opis Menteri itu. Inilah harapan semua. Sekolah baru di tapak yang baru ini, tapaknya begitu cantik. Ha. Kita mahu bangunan yang yang lebih sempurna. Tapi yang kita lihat sekarang ini, tak semua bangunan itu dapat digunakan. Cuma sebahagian. Itu pun dalam keadaan banyak yang defect. Dan dewan pun tak siap. Dapur pun tak siap. Longkang-longkang pun ada yang tak siap. Bahan-bahan binaan pun scattered all over. Ia mansur ke jakut tu ngagai pengarah berita udah tinggal bas sekolahnya. SK Tanjung diulih halai 160 ikut nembiak berengkat digagak dalam bulan 3 tahun 2017 lalu patut tembuk dalam bulan 9 bak tahun kesama bak palan kebaru laban sekolah lama semak ngau sungai serta nak likun dikena ketegal tanah bandurnya bisik tusur. Ngenang perkara kesama, Datuk Amar Awang Tengah madah ke 25.9 juta ringgit agi belanja baru Agensi Pemansang Kandang Utara NRDA dekat dikena berjalan ke projek ngangkat ke pemanah 13 buah sekolah primary ke udah nyau jai bak kandang Batu Danau. NRDA mega dekat madu ke bala kontraktor ti nyeruri ngau ngangkat ke pemanah sekolahnya ti diadang tembuk dalam kandang 18 bulan. Stok minyak makai bersubsidi di Sarawak endang cukup serta nadai ditemu orang ngelalai barangnya. Maksud ke perkara tu, Direktur Opis Menteri Dagang Dalam Menua ngau perkara pembeli barang KPDNHEP Menua Sarawak, Datuk Stanley Tan nyangkal isu bertanduk tu. Ti madah pengilang nak mujur mekal minyak makai ti cukup ke guna orang di menua tu. Hasil pansik ngayan ke penanggul tu nyadi ketegal Mensia Mayuh meli lebih hari 3 paket minyak subsidi dikena berdagang. Saya rasa ini kebiasaannya dimainkan oleh sesetengah individu sajalah. Kalau ikutkan keperluan sangat mencukupi. Kalau kita tengok minyak masak polybag ni memang disubsidi oleh kerajaan berdasarkan jumlah penduduk di Sarawak. Yang lain minta semua orang bergempung yang kaum orang ti muka kedai makai berjimat lebuh ngeletak bayar ngagai pembeli. Datuk Stanley maksud ke perkara tu lebuh ke ditanya pengarang berita di Kuching. Berbangunnya Tuai Pemesar Penerit Adat KPDNHEP Sarawak A. Morgan Arumugam madah ke sidak dekat meresa tiap bengkah kilang minyak makai dikena nentu ke minyak bersubsidinya cukup ke guna orang kelebih lagi di menua pesisir. Di Kuching, Sarawak, siku orang ke gawak bak penyangkai kapal berbadi nyawa udah tilabuh lebuh ke dikit tanggap bak peninggi 9 meter. Bak penusah kenyadi urang pukul 11 pagi bak penyangkai kapal Kuching, Habdan Sidi ke umur 53 tahun diriput ke tergelincir hari tanggaknya. Lelaki tu ditetapka nadai ba palan penusah tu ketegal balat bakal ba pala. Raban bomba ari Balai Tabuan Jaya bisi dikangau endur mantu ngeluarka lelaki tu ti tekait ba dalam kabel besi. Kepala ba Zon satu Opis Bomba Sarawak Yusri Basri lebuh ke ditanya pengarang berita madahka lapan iku raban bomba datai ngesah palan penusah tu. Bangkai lelaki tu udah diserah ngagai polis ngambika dipansik enggau silik agi. Siku lelaki ke beumur 48 taun bebadi nyawa udah kerita ke dibai iya belantak enggau sebuah agi kerita ba Batu 17, Jalai Bintulu Miri pagi tadi. Ano anak Umin diripotka benung U-turn ari Jalai Miri Bintulu nuju ke Jalai Bintulu Miri. Kereta lelaki tu diripotka dilantak kereta four-wheel drive ti dalam pejalai ari Bintulu ke Miri ngujungka iya tekepit ba penuduk deriba. Kepala Operasi PBK dua Steven Plan madahka sida nerima kangau ari mensia mayuh urung pukul 9.05 minit pagi lalu nganjung lapan iku raban bomba enggau dua buah jentera ngagai palan penusah tu enda jauh ari rumah Charlie, Simpang Sebauh. Kereta Persona U-turn pergi ke ke Miri. Okay, seorang mangsa terperangkap di dalam kereta Persona seorang lelaki dan disahkan oleh pihak KKM meninggal dunia di lokasi kejadian. Dan tindakan seterusnya, anggota bomba mengeluarkan mangsa daripada kereta Persona dengan jayanya dan diserahkan kepada pihak KKM untuk tindakan selanjutnya. Bangkai lelaki tu udah diserah ngagai polis Bintulu ngambika dipansik enggau silik agi. Beritanya tadi ngujungka Iban kitai ke lemai tu, ingat kitai bedau menang. Sama meh kitai begempung ngelaban pengekai pandemik COVID-19. Nyadi enggau tu aku Bumawin madahka diri lepo dulu.